Kalau do patik tari tu pilihan persalaan ikon nabadiasa halidui. Apala diinganan paniatan di pilihan situ tungon. Seaton dohot pilihan persalaan. Jala mudag nai pisti konoton tulangga tani humaliang. Jala sadok taboda ikon pilihonoton do. Godi ihuna do pultahan panabudi ni bikawanna. Tole musepiana na duai do pultahan na lohot tusi na di lasonikna tole muse hire na da hot tu ate main hotto tu pia buatonna iko tutung ni malim doi di atas langgatan bai pele nabi di Adonai imagabe pilihan persalaan ikon songon pilihan pagdosa do nang pilihan persalaan sisa dapatik do na duai ikon malim na mabayan pagdengganan maghite sianido na punasa Laos malimido na puna bobak ni pilihan si tutungon na pineleon sian manangise nang salu pilihan si panganon na pinagmasak di atas tataring manang dipanggang manang digoreng di bagasan balanga ikon malim do na mameleoni do na punasa tole muse nasa pilihan si panganon manang magdongan miyak manang mahiang ikon salut anak ni siagon na punasa dos penasi dari si on mapatik taringot tu pelean hamauli ateon na pineleon ni halak tu Adonai tungsuga adong manangise naing mamedio sada pelea puji-pujian ikon pelehononna baendongan ni pelea puji-pujian sagu-sagu akan nasoni asoman magdongan miyak do tiba-tiba na maksapu miyak do gabu-gabu na ni godang sau miyak alai dongan ni sagu-sagui pelehononna do roti nani asoman baen peleanna baen dongan ni peleanna puji-pujian mandok mauliate ni rohana dungi pelehononna sada sian sadok peleani baen pelean tatingan tu Adonai ikon malim na mamispison muda ni pelean hamauliate oni napuna ikon malim na mamispison muda ni pelean hamauliate oni napunasa peleani ia sibuk ni pelea puji-pujian mandok mauliate ni rohana iko sudah panganon di ari pameleonai dan jadi adong tinggal sian itu maksogot tung sura sada peleon baga-baga manang si leon sian lomona naing pelehononna iko diari pameleonai sudah panganon na pelean nai tung sura adong na tinggal siani maksogot nai masuda panganonna alai mola adong tinggal sian cukup peliani pola tuari patuluhon iko tutungon na dui di bagasan api tungsura adong manangise na mangato siya cukup pelian hamauliate ni rohana yari patuluhon dang taghalamonde bata pelian nai halak nama melorpe dang magsaudiyosa gabi hagigiot dui badik manangise na mangato siani iko mangonai tugu-tugu tu ibana akup ni juhut naung dais tu manang ahan nagamun dang jadi peleon dang jadi panganon iko tutungu doi di bagasan nabi alayango tayangok tujuhuti jadi do panganon ni manangise na niugas daging nai alai manangise na mangan sia juhut pelean hamauliateon jabbag ni Adonai hian hape tagamu do ibana iko sia ponoton hosana sia tonga ni bangsona Tusuga dong manangisi na majama manangahan nagamun kabejo managamun manang pinahan nagamun manang dia nagamun na asing tahu hagigian ape mangan do ibadah sia juhut pelian hamauliation jabbag ni Adonai hian iko sia ponoton do jol mai sia tonga ni bangsona Homuse hatan ni Adonai tu si Musa songonon dogma tu halak Israel songonon dang jadi panganon muna agi aha pultahan sian lobu manang biru-biru manang habing alai anggo pultahan sian pakai ni binatang manang sian naginot ni binatang jadi do pakai tu ulaun magagam-gagam alai nasutuba do anggo panganon muna siani ai manangis sian na mangato pultahan sian pinahan na pinelehon pai periana pitu Adonai
iko siapono todo hosana sia tonga-tonga di bangsona manangisi na mangaton siani dang jadi huhut bangan muna manang aha mudak disalu inganan munai menang mudak siap pidong menang mudak siap pinahan manangisi na mangan mudak iko siaponoton do iba iko siaponoton ibana sia tonga-tonga di bangsona dungi homuse hatan ni Adonai tu si Musa songonon dokma tu hala Israel songonon manangise nanai mamilion pelian hama uliateo ni kohana tu Adonai ikon ibana sadiki mabuan pelian na tu Adonai siat pelian hama uliateo ni kohana ikut tangan na sadiki tai mabuan pelian api tu Adonai ima pultahan gap dot adora buanonna baik pelian tea-teaan di hadapan ni Adonai. Ngi tutungan ni malimi mapultahan di atas langgatan ale angko atoranai jabag ni si Aaron do ak anak namai nakai jolo siamun ikon le honoda do tu malim pai pelea tatigan siat pelian hama uliateo ni kohamuna manangise tahe sian ak anak ni si Aaron mamilio mudak di pelian hama uliation gap do pultahan na ikon hai jolo siabun kape jabagna ayat doga pelian tea-teaan dot hai jolo pelian tatingan dunga hubuat sian hala Israel sian akka pelian hama uliateo ni rohana sida jalan nunga ulion akka itu malip Aaron dohot tu akka anakna kebiaturan na hot saliling-lilingna sian hala Israel odo jabagna badia tu si Aaron do tu akka naknai sian akka pilihan api tu Adonai olak niari dung pinabakit nai nasida mangaradoti hamalimun di Adonai laos Adonai tae mandokon leonodo itu nasida di ari mini anai nasida sian hala Israel benaturan dipinopag nasida igo di saleng-lelengna ima patik tengok tu pelian situ tungun pelian si panganon pelian pagdosaan pelian pagsalaan pelian pasato tohonan do pelian hama uliateon natinonau ni Adonai tu si Musa di atas dolok Sinai di ari ujuna ni dokon nai hala Israel mambilot akka pelian nasida tu Adonai di halongonan Sinai.